Prezidente Repúblika fahe ekipamentus bola no mós livru ba Universidade Orientál Timor Lorosa'e, UNITAL. Iha biban ne'e, Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Bendito Freitas, ba jornalista sira hafoin remata fahe ekipamentu iha UNITAL, Kinta ne'e dehan, Prezidénsia Repúblika oferese doasaun ekipamentus ne'ebé bola no livru hodi ajuda volume ba leitura iha UNITAL. Doasaun ho governu Koreia do Sul, ne'ebé liuhusi embaixada ne'ebé ke iha Timor-Leste, fó apoiu ekipamentu desportu, hanesan chuteiras ne'e, sapatu para tebe bola nian, no ohin entrega ba iha Universidade Orientál, UNITAL. I husi parte prezidénsia mós hato'o livrus balu ne'ebé ke bele sai atu aumenta ba volume biblioteka ka universidade nian, atu bele sai hanesan fonte de leitura, source of reading para estudante sira, dosente sira, nia referénsia iha ne'e. Prezidente Repúblika nia atensaun mak formasaun rekursus umanus. Tanba tinan ne'e, karik buat hotu la'o di'ak, adezaun ba ASEAN presiza tebes kuadru profisionais ne'ebé kompetente atu bele servisu iha departamentu oioin. Iha fatin hanesan, Reitór UNITAL, Florindo Pereira hateten, UNITAL sempre prontu fó apoiu ba atividade bainhira Prezidente Repúblika presiza. Emerenciana Pinto, STL News.